ajisote khokwa nyinyi sipai nyanya juswa Yesu Jesu seila pe idokane lishinama sipai nyinga sini nyinyi sipai nyanya jama arulopa sipai nyami ngalo nyinyi sipai nyukwa unama sishetunya yungatu tsitu ntsi shitsikwabi sa tsitsikwa chi nga sini sishetu kwa sipa Yesu Jesu nya jama arulopa ngamate bematama sishetu zami ngalo sipa Yesu Jesu li ngwa arunya ngwa sete nanalo ngwa nya iwa te senyi iwa mi ngwa te chulalo ngwa li iwa te titsiti pa semya gesi iwa nya atiami mamu isini amami ngwa le pekwa iwa te nteji mabala bi sipa Yesu Jesu li beta mami ngalo sipa Yesu Jesu nya sipa Yesu Jesu yaruzu nya nibe ashite sipa mami ngalo yaruzu biu inya kuchi shadu mundo to zuwa ngai mi nima mabiali isemya gkwa chi yaruzu te loja da jasini ninwa mami ngalo sipa Yesu Jesu li ngwa aruzu nya ngwa sete na nani ikanesi choshwalo bi beta mami ngalo guli ngama bunyi aruzu ngai mi sipa kusete siamali matsi ata kulama te dujasini funye nama bi akuchi rucha mami ngalo tulubi sipa kulama te nanat yama aruzu nya siliabi tama mukwa itu kwa chi dama mi ngalo amuru tiama mine kwa duchama arulopa amyama tiama te lomo dama mi ngalo matui mazoma mapavute duchama arulopa libi jityama bunyi nima nadu nima masadu amya chijwa mami ngalo tulubi runye duchama arulopa sete nananama mili kwa ma amya chijwa mami ngalo arulopa bunyo ngai mi aruzute kwa nama ija toja nama biu kathag nama biu mili kwa ma arulopa bu amya chijwa mami ngalo tulikliya mabunyi akuchi duja shadu pyola mami ngalo sipa Yesu Jesu li isete nanasini duchama arulopa nekwa la nama biu kutya mami ngalo ru setyama mine nekwa ruyet ru satyama nya duchama arulopa ngalo arulopa byamanya itele jutama arute loja tajasin akuchi ninusin gizagdwa mami ngalo arwalebi shule hwama wale hwama Jesu sizabute usabe kuchamag alikliya ngai mi aruzobi mahai tyanama biu arulopa bung ngai mi amya chiruye rusama mi ngalo aruzu ngai mi arulopa nekwa la nama biu ruchama mi ngalo seba ma arute ngai mi nu nikwa bi mag tug nama biu ruchama mi ngalo aruzu te athe ngai mi nu nili ijata ja nama biu jama arulopa kuruwa nama amyachi wa kuduile bielikwa ma mine kwa majima zwama arulopa sete zamuduile jama arulopa te athengai mi nanasin choshuduile jagungulyama aruma pyu nama byu jamusin sete aduile jama arulopa ne kwa laduile ajisute akushamwa